Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 21 Avril. Parey labitid, toulezour, nou demar bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Sesel i kontinyen dan son demars pour devlop standar pour lagrikiltir organik ki bann partner dan lagrikiltir i tonm dakor lo la. Lenstiti pour Lagrikiltir ek Ortikiltir in sinyen lakor avek Lasosyasyon Fermye Grand Anse Mahé pour ed bann etidyan sa lenstiti aprann plis lo bann fason fer pli inovativ pour zer e servi delo. En bato ki pe flot paviyon Madagaskar, ki zot sispekte ti pe fer lapes ilegalman dan lanmer Sesel, in ganny entersepte par Lafors Defans Sesel. Touzour dan bilten, de lekol in ganny en sistenm resiklaz delo lapli pour ed bann etidyan vin pli konsyan prezervasyon delo e ede fer desann bil delo lekol. 15 etidyan sorti dan diferan lekol atraver pei in ganny rekonnet pour zot lakonplisman dan konpetisyon konkour nasyonal dortograf. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. En lot letap pour devlop bann standar pour lagrikiltir ki organik in konplete avek en latelye 3 zour kot bann partisipan ki ti enkli gouvernman, fermye e biznes ki servi ou revann prodwi agrikol ti dakor lo bann standar organik pour Sesel. Sa proze pe ganny led de eksper enternasyonal. Sete Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, ki ti lans sa sesyon validasyon yer. Pandan trwazyenm e dernyen zour sa latelye, bann eksper ki pe diriz sa proze pour devlop standar e evantyelman en polisi lo lagrikiltir organik pour Sesel ti prezant bann konklizyon ek rekomandasyon. Parmi, zot pe propoze ki Sesel i adopte en sistenm ki son lapros i partisipativ, koni konman Participatory Guarantee System an Angle, ouswa PGS. Eksper organik Konrad Hopfleisch i dir ki sa sistenm i afordab akoz i pou servi resours imen ki deza egziste, tel parey fermye, konsomater e lezot dimoun ki annan lentere, par egzanp, pour prodwi manze ki pli an bonn sante. En santenn pei o monn i deza annan lalwa pour gouvern lagrikiltir organik. More and more countries are adopting organic policies, organic regulations. The organic market is still growing, despite the fact that through COVID, through a lot of the economic pressures that we've had, the demand, more and more consumers are becoming aware of having not just food that's healthy for them, but food that's healthy for the planet. That is really, we're facing an extinction crisis and a climate crisis. So, for Seychelles to, let's say, officially join the organic and sustainable agriculture that sits around it, joining that international community, I think, is a great step forward. It's also a potential for Seychelles to really market itself as a clean, green, blue island, in a way that, you know, also supports this very fragile ecosystem that Seychelles has, and then a farming system that then supports that rather than working against it. Fermye pa forseman bezwen adopte bann pratik ki organik dan zot bann aktivite. Plito i en swa ki zot fer volonterman. Me enn fwa ki fermye i deklare ki son prodwi i organik, i bezwen fer li dapre bann lareg ki bann standar organik. Claudette Albert i en fermye ki pe pratik lagrikiltir organik depi 2015. I ti en partisipan dan sa latelye. I kontan ki fermye in ganny konsilte dan sa proze akoz i krwar fermeman dan bann benefis ki kiltivasyon organik i anmennen, parey konservasyon later, prodwi alimanter ki pli an bonn sante, proteksyon biodiversite, parmi lezot. Kanmenm napa bokou nou ki'n vini la, me selman sa, nou'n kapab met kontribisyon valab lo ki kalite model ki nou le, ki kalite standar ki nou anvi devlope, si bann standar rizid ki nasyonal, par lalwa, ouswa si bann standar partisipatif kot bann stakeholders i involve ladan, i devlop son standar e enplimant son bann standar. So nou'n aprann en kantite keksoz lo sa bann experts e bann rekomandasyon ki'n ganny fer, mon swete ki Minister i ava met li an pratik, par egzanp, en dedicated departman kot i pou organic farming. Si nou anvi en keksoz mars byen, nou bezwen allocate resources, bann resours neseser pour nou kapab enplimante. Si nou anvi bann manze pli sen demen, nou anvi nou later pli sen, ki pa'n degrade avek kemikal, ensi de swit. Gouvernman i a siport sa bann model ki in the long term pou anmenn bokou plis pour nou tou. An se moman, Sesel napa en polisi ki promouvwar standar organik, me i annan en pe letan ki minister responsab pour lagrikiltir pe travay lo enn. Ler ou pase dan bazar, ou war dimoun pe dir koumsa ki son bann prodwi organik, son bred, son leti organik, vini, vin aste. Me organik, fodre i sertifye organik. Ou pa kapab zis dir ki organik. E vwala ki nou dir nou bezwen met en Seychelles Organic Framework an plas, pour ki dimoun i kapab, sa ki anvi antre organik, i kapab apply, e apre ou tonm dan sa kad organik, ki ou bann prodwi i vin certified organic. I annan nou bann dimoun ki pe prodwi, zot pe servi fimye, zot pe servi limis, zot pe servi bann prodwi ki pa sentetik. E sa i fer ki nou konnen i annan ki pe fer zot bann prodwi dan en fason, nou kapab dir organik. Me selman i annan ki pe servi sa konman en fason pour fer marketing, kan i pa neseserman leka. E vwala, ou bezwen annan sa standar an plas, ou bezwen annan polisi an plas, pour ki dimoun i abide to ou bann polisi organik, e finalman konsomater ki benefisye. Ou konnen, ou pe konsonm sa ki ou pe aste, avek en bon piblisite. Envestir dan nou plant, protez nou lavenir, sa i tenm Lazournen Mondyal Later ki kominote enternasyonal pe selebre demen. En lazournen ki fer dimoun rapel i annan nesesite pour pran desizyon ferm pour protez nou planet pour bann zenerasyon ki pe vini. Sa i parol Minis ki responsab pour lanvironnman, Flavien Joubert, dan son mesaz pour sa lokazyon. Minis Joubert in fer remarke ki pandan sa dernyen 100 an ki'n pase, aksyon imen in detri nou ekosistenm. Par konsekans, plizyer lespes in disparet. E Minis Joubert i kontinyen an dizan ki leta nou lanvironnman i reflekte bann keksoz ki nou fer. E nou responsabilite pour fer sir ki nou kit en lanvironnman ki dan en meyer kondisyon ki nou'n zwenn li. Mesaz Minis Joubert i koz en bon pe lo mezir konkret ki gouvernman in pran pour protez nou lekosistenm e soutenir nou lanvironnman. I kontinyen an dizan ki gouvernman i rekonnet ki i annan ankor bokou travay pour fer, bann defi ki devan nou, son mesaz i dir, i demann aksyon kolektiv lo nou par. E Minis Joubert in alor demann tou dimoun pour reflekte lo fason ki nou kapab fer sanzman pozitiv pour protez planet Later. Bann etidyan Lenstiti pour Lagrikiltir ek Ortikiltir, SIA, pou kapab konn plis lo fason pour pli byen zer e servi delo letan zot pe plante. Sa i atraver en lakor ki SIA in sinyen avek Lasosyasyon Fermye Grand Anse Mahé, GAMFA, resaman. Sa lakor i pour en peryod 12 mwan. Lucina Charles, en asistan laferm lagrikiltir SIA, i eksplik en group etidyan premye ek dezyenm lannen sa lenstiti mannyer sistenm irigasyon i marse kot sa laferm. Nou vini bomaten, nou met on nou laponp, e nou delo i sorti dan pi ki nou'n fouy nou menm, e nou sistenm delo i vin direk la lo laferm. Ler nou met laponp on, nou sprinkler i marse, i aroz all over kot partou kot sipoze. Laponp i servi dyezel, nou bezwen met dyezel bomaten avan ler nou met li on. Apremidi, ler pou rearoz ankor, nou bezwen remet dyezel si in fini. En sistenm irigasyon i enportan pour laferm akoz i ede fasilit distribisyon delo. Me menm sa, i enportan pour osi konnen mannyer pour stok delo, sirtou avek lensertitid otour sanzman klima. Se pour sa rezon ki Lasosyasyon Fermye Grand Anse Mahé in deside sinyen lakor avek SIA pour ede donn formasyon bann zenn lo fason pour pli byen zer e servi delo letan zot pe plante. Se direkter SIA, Mary-Ann Marie, ek chairman Lasosyasyon Fermye Grand Anse Mahé, Daniel Morin, ki ti siny sa lagreman. Sa lagreman i pour 12 mwan e pandan sa letan bann manm sa lasosyasyon pou partaz zot bann lekspertiz avek etidyan SIA. En teacher i montre lekol, me pour aprann fodre ou aprann lo teren, akoz lo papye pa montre ou sa ki pas lo teren. Dan laklas nou pa pou war delo, ozordi lapli pe tonbe, me demen, ki mannyer ou'n anmase, ki mannyer ou'n servi pour stoke, ki mannyer ou'n pran pour stoke. Tousala i nou lentansyon, se montre zanfan pour zot konnen demen ki mannyer i fer. Sa lannen pou fer 5 an depi ki Lasosyasyon Fermye Grand Anse Mahé in anrezistre konman en lasosyasyon. E an se moman i annan wit manm. Pour ede realiz sa lakor, zot in travay avek konsiltan Barry Norris, ki dir ki sa lagreman i divize dan de faz. Anplifye sa laspe letid bann zanfan lo kote sanzman klima, plizoumwen focus lo konservasyon e litilizasyon delo. E en lot parti sa proze se pour facilitate, si ou le, an term lekipman lo teren, pour fer ki annan sa parti pratik, kot bann zanfan pa zis aprann ki se sa konservasyon, me osi dan son konteks teori, me i osi annan hands-on experience avek kwa ki nou fer letan nou pe dir nou pe konserv delo. Apard ki sa lagreman ki le de antite in sinyen, sa lasosyasyon in osi donn SIA en laponp soler. Sa nouvo laponp pou ede amelyor sistenm irigasyon aktyel lo laferm SIA. Konpare avek sa enn ki SIA pe deza servi, sa laponp soler pa bezwen dyezel, ki fer ki i pli bon pour lanvironnman. Pour ed lekol pour nou redwir nou bann cost lo pour pey elektrisite ouswa aste benzin. Mon krwar apre pour zanfan osi tou, i pou vin en letan ki en keksoz ki vreman enportan pour zot. Zot petet pa'n deza vwar sistenm irigasyon avek mas ek soley, la i ava en leksperyans pour zot. E osi pour li marse, nou bezwen fer sir nou lekol ki nou annan en group dimoun isi ki annan en follow-up avek Lasosyasyon Fermye, pour fer sir sa bann keksoz ki'n dir dan sa lagreman, sa dan MOU, i ganny materyalize, e ki nou bezwen apre a lafen lannen fer en rapor e nou annan en board ki nou accountable to, pour raport avek board pour dir la, la ki nou ti'n sinyen in ganny fer. Menm si sa lakor i pour 12 mwan, SIA i dir ki zot kapab renouvle sa lakor pour plis letan si i annan en nesesite. Lafors Defans Sesel in entersepte en bato ki ti pe flot paviyon Madagaskar, ki zot sispekte ti pe lapes ilegalman dan lanmer Sesel. Loperasyon pour entersepte sa bato ti en zefor konzwent ant gard lakot, Air Force e Lafors Spesyal. Ti le 16 Avril ver 4h34 apremidi ki en bato lapes lokal ti raport avek Sant Loperasyon Gard Lakot lo prezans kat bato lapes enkoni ki zot ti sispekte ti sorti Madagaskar. Sa ti pros avek zil Providence. Air Force ti anvoy avyon pour al fer lanket e ti konfirm prezans sa bann bato. Bato patrol gard lakot Zoroaster ti al dan rezyon Farquhar e ti reisi entersepte enn sa bann bato. Gard lakot ti bord e fer lenspeksyon ki sa bato ki ti annan 18 manm lekipaz e ti eskort li ziska Farquhar. Lenformasyon ki zot in ranmase i montre ki sa bato ki ti sorti Madagaskar ti pe fer lapes ilegal banbara. Lotorite Malgas in ganny notifye e aksyon legal neseser in inisye kont zot. Dan en lot ka, omwen trwa lezot bato lapes ilegal sorti Komor ti'n osi ganny obzerve otour Cosmoledo e Atol Aldabra semenn pase. En dwanye lokal in kaptir detay sa bann bato ki ti enkli zot nimero rezistrasyon e in anvoy kot lotorite Komor pour pran aksyon. Sa zafer kot sa koup Valabhji pe demann Sef Ziz pour pa ekout sa de ka kont zot pou retourn ankour Vandredi prosen, le 28 Avril. Sa i ka koripsyon ek ka zarm e prevansyon terorizm. Bomaten ankour, avoka sa koup ti demann 21 zour pour zot prezant plis levidans e fer plis soumisyon. Zot pe esper dokiman lo laptop ek telefonn mobil pour zot fayle plis levidans. Me Ziz Booran in donn zot en semenn ziska le 28 pour fer sa. Avoka Biro Attorney Zeneral li, i obzekte kont sa laplikasyon pour prodwi plis levidans. Lo kote avoka Komisyon Antikoripsyon, si ladefans i ganny plis letan ankor, i kapab afekte zot ka, ki zot anvi konmans ekoute lo dat ki'n fini etabli, e sa i le 11 mwan prosen. An plis, i annan en ka devan Lakour Konstitisyonnel ki kapab enpakte lo sa dat le 11 mwan. mwan prosen. En lot sitiasyon ki kapab afekte sa dat le 11 mwan prosen i ki komisyon in amande e file nouvo sarz kont Mukesh Valabhji ek Sarah Rene, e ladefans pou demann letan pour zot fer zot soumisyon kont sa bann nouvo sarz e bann ki'n amande. Lekol La Digue ek primer Grand Anse Praslin in sakenn benefisye avek en sistenm resiklaz delo lapli. I Cocodmer Rotary Club ki'n fer sa donasyon avek bi ed bann etidyan vin pli konsyan prezervasyon delo e ede fer desann bil delo lekol. Landrwa pour lav lanmen ek lipye kot lekol La Digue i pa zis enn ki pratik, me atiran. I annan kat sa bann stasyon kot sa lekol avek 13 tiyo antou. Menm bann zanfan lakres i annan sa ki pour zot. I Cocodmer Rotary Club ki'n fer zot kado laplipar sa bann tenk delo ki antou i kapab anmas 7000 lit delo lapli. In kout en pti pe plis ki 100 000 roupi pour akonpli sa proze. I annan plizyer lorganizasyon ek lakonpannyen ki'n ede. Lekol osi in fer zot par. Bann etidyan zot menm ti ede pas tiyo e penn sa bann stasyon. Sirtou pour zot vwar ki mannyer keksoz i ganny fer e pour zot osi anmenn sa lide kot lakour ki anfen ankouraz zot paran pour enstal en tenk delo kot lakour pour prezerv delo e osi anmas delo letan difisil, letan sek. Ti annan en prezantasyon pour remet sa proze dan lanmen lekol. Menm keksoz ti fer kot lekol primer Grand Anse Praslin, dezyenm lekol pour benefisye avek sa proze resiklaz delo. Met delo touletour lekol, lo bann plafon, epi apre ramas li dan tenk avek bann downpipes. E sennla ki la, i ti sipoze pour ed bann twalet. So nou annan en masin isi ki ponp sa delo, ki pous delo dan twalet, pour ki finalman zot bil i pou mwens. Lot tenk ki laba deryer lekol, sa osi nou'n met delo anler lo twa, e tousala nou'n fer downpipes desann dan sa tenk, e sennla i servi pour zot zarden. Epi bann zanfan lekol osi annan de ler zot vin lav zot lanmen. Pour sa lekol, sa sistenm resiklaz delo i annan en lot benefis edikasyonnel. Ler nou topik water pressure, kot nou kapab servi sa sistenm pour nou kapab montre zanfan, demontre live, pour dir la i annan presyon ladan dan sa tenk ki la, e sa i ed zot pour kapab konpran pli byen, akoz zanfan zot kontan vwar keksoz ki vizyel. Sa en proze in kout apepre 80 000 roupi. Prezidan Cocodmer Rotary Club, Wellington Manjangwa, i dir i annan serten lezot travay ki zot in idantifye ki, si tou i pas byen, i a ganny fer pandan lannen. Essentially, what we would like is for the young people to learn how to preserve water. This is very important. And to understand that when water falls from the sky, it should not go to waste. And when we collect it, what then do we use it for? So they have to learn the entire process from where it comes from all the way to the conservation around water. So it's the education and just for their own upkeep and understanding that it's a scarce resource that needs to be preserved. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, ti pas kot toulede lekol pour montre lenportans bann tel proze, akoz i ede redwir lenpak ki sanzman klima i annan lo lanvironnman. Bann etidyan toulede lekol ti'n prepar en pti prezantasyon pour Minis Joubert, son delegasyon ek delegasyon Cocodmer Rotary Club. Lekol La Digue ti annan en sanson spesyal. Bann ansenyan i dir ki zot ase satisfe avek lafason ki sa premye trimes in pase, la ki vakans in konmanse ozordi. 15 etidyan ki'n fer pli meyer dan konkour nasyonal dortograf in ganny pri pour zot lakonplisman. Se Minister Ledikasyon ki'n organiz sa konpetisyon pour ankouraz etidyan pour amelyor zot konpetans dan langaz Franse. Sa bann etidyan i sorti dan diferan lekol atraver pei. Sa i bann etidyan nivo P5 ziska nivo sant profesyonnel. Julian Martins, Michaela Halifa e Joanna Ramaromanana i trwa etidyan ki'n fer byen dan konkour nasyonal dortograf ki'n fer sa lannen. Sa konkour nasyonal i enn ki evalye bann etidyan lo zot abilite pour ekri, lir e koz an Franse. Julienne, Michaela e Joanna i parmi 15 pli meyer etidyan ki'n partisip dan konkour. Mon santi mwan fyer, mon santi mwan ok, konmsi, akoz mon'n sorti premye, so it's a nice feeling. Mon krwar i enportan zot pratik zot Franse, akoz dan bokou pei an deor, nou koz Franse osi. Mon santi fyer. Mon pa ti asire si mon pou ganny li, be mon'n fer li, apre mon kontan. I enportan akoz Kreol i en pe parey Franse, so savedir ki Seselwa i annan en pe sa rasin Franse, so mon krwar i en langaz enportan pour nou. J'ai fait de mon mieux, comme toutes les personnes qui étaient ici, qui étaient présentes. Et je pense que la meilleure victoire, c'est d'avoir au moins essayé. Je pense qu'il est important de pratiquer le français, puisque, comme nous le savons, c'est une langue internationale et ce serait un moyen de permettre une bonne communication entre les étrangers et la population seychelloise. Konman pri, sa bann etidyan in ganny bann liv edikasyonnel e diksyonner Franse ki pou ankouraz zot pour kontinyen devlop zot konpetans dan sa langaz. Direkter pour Ledikasyon Fizik e Aktivite Skoler, Wilfred Adrien, in dir ki sa konkour i ede pour ankouraz bann etidyan pour pratik Franse. An gro, in deroul byen, nou satisfe, I mean, ou pe remarke pour dir, anefe, Praslin osi, I mean, ki'n partisipe, in pran serten pri, lo kote Mahé osi, pri in en pe partaze, si ou le. Krwar in byen deroule. Dapre bann korekter ki'n koriz bann script, zot satisfe, zot pe vwar pour dir nivo Franse i ase bon, epi kontinyen progrese. Me selman nou bezwen kontinyen promot li, ok, promouvwar lang Franse parmi bann zanfan lekol. I neseser, I mean, i ed bann zanfan avek zot ortograf, fer zot lir osi, I mean, ekri pli byen osi. Oparavan, Minister Ledikasyon ti fer sa konpetisyon toulezan, me zot ti'n arete pour plizyer lannen. Sa lannen, Minister Ledikasyon in deside rekomans sa levennman an mas dan bann diferan lekol. Ozordi, vakans pour bann etidyan lekol primer e segonder, kot de lekol, bann etidyan e ansenyan in ase satisfe avek lafason ki sa premye trimes in pase. Kot lekol primer Belo, latmosfer an deor ti ase trankil. Dan laklas P5, ki parey lezot zanfan ti'n fini fer zot evalyasyon, en group fi in regroupe pour fer en sesyon lektir. A shoemaker and his wife lived in a little house on the edge of the forest. Enn parmi plizyer ansenyan sa lekol, Melissa Aglaé, i dir ki apard leson, lekol Belo in organiz plizyer aktivite pour bann zanfan. Parmi zot in met zanfan pli okouran lo diferan kondisyon lasante. Apre nou'n fer en pe bann pti quiz lo nivo house osi. Nou house system ti'n tonbe en pti gin, me selman sa term nou'n fer sir nou'n relev li en pe, nou'n relans li, e la bann keksoz pe bouze, e nou pe kontinyelman fer bann aktivite lo kote house ki nou ava upgrade en pe bann konportman zanfan osi, kot zot ava konport zot en pti pe pli byen, koumsa dan laklas i ava en pti pe pli fasil osi pour Miss. E nou konnen pour dir lo komansman lannen ti annan en pe sanzman lo kote timetable, in annan en pe fristrasyon. Ki mannyer zot in cope avek sa bann sanzman? Pa'n fasil, me selman nou'n seye nou osi, nou war nou kot nou pe sorti dan en peryod 40 minit pour fer 1 erdtan. In ed nou dan en serten sans, me selman dan en serten kote, nou vwar nou en pti pe an retar avek serten syllabus akoz i annan serten keksoz ki ou pa pe ganny sans kouver parey ou ti abitye kouver avan. Sel konstrent ki nou'n gannyen ziska prezan. Aisha Etienne, Amber Leopold, ansanm avek son bann zanmi laklas P5N, i dir ki zot in fer plizyer aktivite pandan sa premye trimes. Zot dir ki zot in byen prepare pour bann evalyasyon ki zot in fer. Sa bann leson ki nou'n fer, mon'n war li gou e in aprann en ta keksoz ki nou pa ankor aprann. Sa bann assessment, mannyer in ete? In aste en pti gid, bon, be nou pe esper rezilta. Be sa vakans mannyer i pe al pase sa? Zis nou pou zwe? Non, nou pou al bann lezot landrwa ek mon fanmir. I ti gou, ti vreman enteresan letan nou ti pe fer bann leson avek nou mis. Nou mis in fer bann leson gou pour nou. Nou'n aprann bann leson ki enteresan. Sa bann assessment ki zot in fer, ki mannyer ou pe esper sa rezilta? Mon ti pe esper A avek A star, swa A plus. Vakans la, ki mannyer ou pe prepare pour sa vakans? Mon pou revwar en pe mon bann leson, be selman mon pti frer pe al ganny son laniverser le 30. Apre sa nou pou al en landrwa pour nou fet son pti laniverser. Mon pou al landrwa avek mon bann zanmi, mon fanmir. E selman mon krwar pou gou vakans. Nou fer bokou assessment. En pe ti en pe difisil, en pe ti en pe fasil. Manrmay in konpran zot en pe. Mon war sa trimes ti gou, lekol in organiz en bon pe aktivite. Mon bann koleg zot in ed mwan dan bann moman difisil. E ti annan size ki ti fasil e en pe ti difisil. E ki mannyer ou pe prepare la pour al fer sa vakans? Sa vakans, mon paran zot in organiz en pe aktivite pour nou fer. Lo kote lekol segonder, bann etidyan English River ti pe byen prepare pour partisip dan bann aktivite sport ki'n progranmen. Bann lezot ki pa ti pe partisip dan aktivite sport ti regroupe e fer zot konversasyon. Ansenyan Sabrina Watts i dir ki trimes in plizoumwen byen, malgre bann pti difikilte ki zot in fer fas avek. Lo sanzman timetable, napa gran sanzman ki mon kapab dir in arive, me of course, lo komansman toultan, letan nou konmans en keksoz, i annan en pti pe sa, akoz ou pankor byen adapte avek. Me apre mon vwar zanfan zot in antre ladan, e in deroul byen. Nou'n annan bokou kolaborasyon, korperasyon ant management, mwan menm mon responsab Student Forum, e nou'n annan nou task force ki'n travay ansanm pour nou kapab fer sir ki tou keksoz i mars byen. Akademikman, anfet, nou ankor still pe fer nou bann analysis pour le moman, ki nou fer lafen term. Sa apre nou ava kapab vwar an zeneral ki mannyer in deroule. Reprezantan bann etidyan, Erin Lesperance e Mathias Valentin, i dir ki zot in vwar sanzman pozitif dan zot bann koleg. E par nou led ant mwan avek Mathias konman nou head boy, nou'n ede promot bokou keksoz pozitif dan sa lekol, e osi ansanm ek management, ansanm avek nou head teacher, Sir Steve, nou'n ede aranz bann meeting, met bann konsern devan. Zot in fer bann assessment plito dan plas legzanmen. Ki mannyer zot in pran sa zot, an term zot preparasyon e ki zot ekspekte avek zot rezilta? Tou dimoun ti ase serye pandan bann letan. Mon war ki zot ti pe vreman study, mon war en pe ti konmsi vreman determinen zot kapab fer byen zot bann assessment. E nou ekspekte bann bon rezilta ek zot, so mon dir zot keep it up. Mathias ansanm avek Erin pe demann bann etidyan pour pas en bon vakans e pa bliye pour pas en pe dan zot kaye e liv. E nou osi nou swet bann zanfan en bon vakans. 10 etidyan Lenstiti pour Teknolozi, SIT, in aprann diferan teknik pour servi pour transform koko dan bann lobze artizanal. Sa ti pandan en latelye ki Konsey Nasyonal pour Lar ek Artizana ti'n organize avek bi pour elev bann pratik artizanal dan pei. Se artizan Florent Servina ki ti pe montre sa group zenn ki mannyer pour fer sa bann lobze alabaz koko. I annan 42 an depi ki Florent Servina pe transform diferan materyo dan bann lobze artizanal. Enn bann materyo ki i servi i koko, ki i transform dan laform diferan zannimo, tel ki kameleon, lezar, pizon Olande, ibou ek zarko, pour nonm enn de. E vi ki i parmi en pti group dimoun ki pe fer sa form la, Msye Servina i dir ki i enportan pour partaz son bann konesans avek bann zenn. Se pour sa rezon ki in aksepte pour kolabor avek Konsey Nasyonal pour Lar ek Artizana, NACC, pour fer en latelye kot Sant Profesyonnel SIT. Si mon pa montre personn, mon letan i fini. Kwa ki mon lanmen i angourdi, ariv mwan keksoz, personn pa pou fer. Mon pou al avek mon keksoz. Mon mazinen pour dir i a bon osi pour manrmay, pour demen, lavenir, tan ganny keksoz pour zot. Dan plas asize vakabonnen, al mars mars obor semen, al antre dan bann keksoz ki pa normal. Bon, i byen letan zot ganny en keksoz pour zot, zot kapab ganny en dipen demen. Pandan trwazyenm zour sa latelye, Msye Servina in montre sa 10 garson mannyer pour transform koko pour vin kokodmer ek sousouri. Kot la sa group zenn in aprann mannyer pour skilpte koko e ki kalite laform koko pour servi pour fer kokodmer ek sousouri. Pour travay en koko son keksoz pli difisil, se pour tir sa bann gro lapo gri ki lo la. Apard sa, ou pa tir tous nanryen andan. Ou kit li en koko antye. Louvraz koko antye li, depi 2012, mon early retirement, ziska konmela mon pe fer li. Premye koko ki mon ti travay avek antye, mon ti fer en zako. E sa ti an 2020. Napa byen byen dimoun ki fer. Bon, ou konnen ou bezwen kree keksoz osi. Ou pa kapab zis fer sa ki dimoun i fer. Bon, ou bezwen kree, fer ou prop kreasyon. José Paul Choisy ek Aaron Ernesta i de parmi sa 10 garson ki'n partisip dan sa latelye. Zot in dekrir sa latelye konman en linisyativ pozitiv kot zot in ganny sans aprann bokou nouvo teknik ki zot pa ti konnen oparavan. Nou'n fer a konmansman Lendi, nou'n aprann ki mannyer pour fer nou koko, fer design avek koko de mer, e nou'n aprann diferan leksperyans. Eski ou ti krwar konmsi ki en zour i ti pou posib pour fer en koko vin en kokodmer? Non, mon pa'n ekspekte, so mon'n aprann, in montre nou. Nou'n aprann ki mannyer pour fer koko ek sousouri, ki mannyer pour fer kokodmer, ta keksoz. I pa ti fasil akoz ta keksoz ou bezwen fer, ou bezwen trase, ou bezwen koup isi, ou bezwen netwaye. Selman ti oke, byen kontan tou. Sa latelye i form parti plizyer aktivite ki NACC pe organize pandan sa lannen pour elev bann pratik artizanal dan pei. Vi ki sa konsey i santi ki sa form la pe perdi son valer. Deza nou annan konpetisyon avek lezot pei ki anmenn tro bokou prodwi artizanal kot nou. Me nou anmenmtan nou le compete avek zot pour nou ganny sa relev, anmenmtan i kapab relev lekonomi. Nou'n swazir lekol SIT akoz zouti ki nou servi. Nou anvi marmay ki motive, ki en pe matir, akoz i annan bann kouto ki en pe pli long, bann kouto ki en pe pli pti, ki zot pli serye, zot konn mannye zouti. Zesyon SIT in byen akeyir sa latelye. Se pour sa rezon ki direkter SIT, Hubert Barbé, in ankouraz lezot etidyan ek bann ansenyan pour partisip dan sa latelye. Mon'n deza kominik avek tou mon bann departman e mon'n demande ki si nou kapab ganny bann lezot etidyan pour vin vizite at least, e mon menm mon pe ankouraz mon bann lezot lecturer, instructors pour swiv, pour ki nou a kapab exhibit sa e a lavenir menm nou bann etidyan kapab war, serten enn de zot war sa konman en bouse manze pour zot. Sa latelye ti termin avek en seremoni prezantasyon sertifika pour rekonpans sa group zenn pour zot partisipasyon. Bann Mizilman in fini zot 30 zour Karem. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy mesaz salere avek bann bon swe pour bann Mizilman isi e ayer. I swete ki Allah i beni zot avek lazwa, sikse e bon lasante. Prezidan i dir pandan ki nou pe get lavenir avek lespwar e optimizm, annou mazin valer lape, lazistis ek tolerans ki Eid ul-Fitr i ansennyen. I osi demann nou pour priy pour lasante e byennet tou dimoun, sirtou bann ki pe soufer avek maladi, lapovrete e ki pe ganny oprese. Prezidan Ramkalawan in demann nou tou pour travay ansanm pour batir en sosyete pli enkliziv e prospere pour nou menm e nou zanfan. Avek sa nouvel, nou'n ariv a lafen bilten. Mersi pour ou ki'n swiv bilten. Bonswar.